Ewe, my people, another sad one don happen o. This our popular actress, Edo actress wey dey call Mrs. Loveth Agugbene, she don cry come out this early hours of today, talk say she don lose her only son. Hey, my people, this one dey shocking. We no see this one coming at all. This our Edo actress, Mrs. Loveth, she come cry come out today, say she don lose a son. Hey, and this is son wey dey talk so, im talk say this pikin dey for 40 years, so he's a full grown-up man, and he say the pikin no quick am born down for am before the pikin go. So this thing come pain this woman well well. I no pray for anybody to pass through this pain wey this woman dey pass through right now, because they talk am reach there say na pikin na im suppose to bury mama, no be mama suppose to bury pikin. So my people, wetin we go call this one right now? E come be say na this woman, na she come dey bury his son of 40 years, my people. Na no say I say this one dey very, very heartbroken. Oh my God, I pity for this woman and I pray for her. Anywhere she dey right now, may God give her the strength to fit hold this loss, because this loss e no easy o, for somebody to lose his son when he dey 40 years, my people. Oh my God, this one e pass me. When I mean e pass me, e pass me. So anywhere you dey, please, guys, just pray for this woman. Make she for fit handle this loss. Like, pray for the family, because this is a very big loss to her. And una know how this woman dey now. She always dey joke. She's very good in her job. I love this woman. I've been watching this woman for years, and she still continue to do the work wey she sabi do most. So na wetin we no expect to hear at all today, today now we hear so. So my heart bleed for her, and I pray for this woman to fit hold herself, for God to give her the strength wey she need right now to fit hold this loss, because she's down. Ma just leave una make una watch this video. Leave your comment for the comment section. Pray for this woman and her family. Okay, guys, for Mrs. Loveth, una pray for her. I go see una again for my next video, guys. Thank you and God bless. Bye bye. Bàbá o, ọgbọ́n náà wà pé ọ̀kẹ́ ta ló dé sí ọ̀gá àdébí tiẹ̀ bẹ́ẹ̀ á wà lẹ̀ ọgbọ́n náà tó débi tiẹ̀ bẹ́ẹ̀ ọgbọ́n náà tó débi tiẹ̀ bẹ́ẹ̀ ọgbọ́n náà tó débi tiẹ̀ bẹ́ẹ̀. Ìyá olúwa, ìwọ ọmọ ọmọ pé ọ, ẹni ọgbẹ́ wọn títí náà ọmọ ọmọ pé ọ. Ìwọ ọmọ pé ọ, ìyá olúwa, dẹ́gbẹ́ pé ọmọ, dẹ́gbẹ́ pé ọmọ, dẹ́gbẹ́ pé ọmọ. Iná ọkọ mi yára gba ọ̀rẹ́ mi lábẹ́ òkú. Ìyá sọ mi yá mi ọmọ. Ẹ wo náà wájà kan tán. Ìyá olúwa o. Bàbá, bàbá, ìyá ọkọ mi lábẹ́ òkú. Ìyá mi ọmọ. Bàbá o, igi náà mo pe àpapọ̀ mo pe àmì ìfowó títì. Ìyè mi, ọba bí ẹ̀mẹ, ọba bí ọkọ̀, ọba bí ẹ̀mẹ mọ̀ mi, ọba bí ẹ̀mẹ yẹ, ọba bí ẹ̀mẹ yẹ, ọba bí ẹ̀mẹ yẹ, ọba bí ẹ̀mẹ yẹ, ọba bí ẹ̀mẹ ọ̀, ọba bí ẹ̀mẹ. Ọmọ bí ẹ̀mẹ. Ọmọ bí ẹ̀mẹ. Bishop only said, I'm Don't do now. woman o. Wakamia hia woman o. Abe follow us in ebo. Hia bo. Baba, wait. Okay. Yeah, when you are there, now we are there. Yeah. Ego na go send ego go be ya. Na we go be ya, na ya be we. Ije. Ọmọ o, ọmọ o, ọmọ ní ìyálẹ́gbẹ̀. Ọmọ o, ọmọ o, ọmọ o, ọmọ ní ìyálẹ́gbẹ̀. Ọmọ náà yìí yẹ, ọmọ náà pọ́n mi o, ọmọ náà yìí yẹ. So what wetin happen? Police. Ọmọ o, ẹgbẹ́ sì ló mi dé, ẹgbẹ́ sì ló mi dé, ẹgbẹ́ sì ló mi dé. Iná wà wọ̀ mí sí lọ́dọ̀ àwọn ẹ̀fà. Akílẹ̀ yìí máa yí. Wọ́n náà lè rómi nà. Wa gen yare. Na ban da wa gen yare. Wa gen yare. Ọjọ́ wọn bá wọ́tò ta. Wa bá wọ́tò ta. Okay, Chio. Daddy. Ije, ije, ye na si me na ko bi me. Ye na si me beba. Ye na si me beba. Oji ye no papa. Ye ke ni ma yo bi. Ye na ba mo mi ani wo kun ye na mo pe. Baba, ye na ba mo mi ani wo kun ye na mo pe. Ebi ani wo kun. Ye ba se ti lo na fe. Ye na ba ya, ye ba ye ni place. Aba ti wa ye. My sister. Hey! Hey! Samolewe.